Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, yog hais tias nej leej twg nyuam qhuav nkag los pom kuv tshiab tshiab, nej tseem tsis tau nias lub tswb nias caum kuv, thov nej txhob ua siab deb thiab nej ho pab nias lub tswb nias caum kuv thiab, txhawm rau qhov kom kuv tso zaj tshiab los nej kuj tau nrog kuv peb saib mus ua ke thiab na yom. Ces qhov uas nej pom ntawm no nws kuj yog ib daim teb qos ntoo yom. Hnub no ces kuv kuj rov qab tuaj ua Hmoob zog khawb qos ntoo lawm thiab, ces kuv rov qab uas thaij rau nej tau nrog kuv peb saib na. Ob peb hnub no ces kuj yog ua zog tas li xwb, ces kuj yog thaij ua zog tas li rau nej saib xwb los nej kuj ua siab ntev nrog kuv peb saib mus thiab na yom. Vim rau qhov hais tias hnub no rov qab tuaj ua zog lawm ces thiaj rov qab muab thaij rau nej tau nrog kuv peb saib mus ua ke os. Ntawm qhov nej pom ntawm no ces nws kuj yog cov qos ntoo uas lawv twb muab ntov tag lawm yom. Lawv twb muab ntov tag zoo yam li qhov nej pom no ces lawv mam li khawb na. Yog hais tias lawv tsis muab ntov ces lawv cia li khawb xwb ces nws yuav ua rau ntxhov ntxhov ces tsis zoo khawb na yom. Ces lawv thiaj li muab ntov muab txiav kom tag kom nws qis qis ib yam li qhov puag ta kuv thaij ntawd, ces lawv mam li khawb ces nws thiaj zoo khawb na. Tej ib puag ncig ntawm nej pom no ces nws kuj yog lawv daim teb peb yuav tuaj khawb yom. Peb yuav tuaj khawb lawv cov qos ntoo na. Hnub no peb kuj tuaj ob peb leeg ib yam li qhov nej pom no thiab os. Ces peb yuav tuaj nrog Hmoob khawb Hmoob daim teb qos ntoo ntawm no yom. Ces hnub no kuj yog ib hnub tshav ntuj kub kub kawg nkaus thiab ces peb nyuam qhuav tuaj txog xwb os. Lawv tuaj ua ntej lawm ces lawv kuj khawb me me ua ntej li ntawd xwb, tab sis peb nyuam qhuav tuaj txog xwb ces tseem tsis tau mus khawb yom. Ces kab uas nej pom qhov av daj daj liab liab ntawm no ces kuj yog kab uas nag hmo lawv khawb lawm na yom. Lawv khawb lawm ces ob peb hnub no lawv kuj hais tsis tshua tau zog nrog lawv ua teb thiab ces lawv kuj hais tau peb tug xwb ces lawv kuj khawb tau kab me me tom no tag lawm, ces kuj tshuav kab sab tod tsis tau khawb yom. Ces lawv kuj hais tias kom peb tuaj mus nrog lawv khawb, lawv mam li muab nyiaj rau peb na yom. Ces hnub no peb thiaj li tuaj mus nrog lawv khawb lawv cov qos ntoo os. Tom qhov nej pom tom no ces sab tod ces kuj yog lawv tseem tsis tau khawb thiab na yom. Daim qos ntoo no nws kuj yog ib daim uas ntau ntau ces lawv kuj muab ua ob peb kab khawb yom. Yog hais tias yus yuav khawb ib kab kom tag nrho xwb ces daim teb kuj loj loj ces kuj khawb tsis tag ces lawv kuj muab ua ob peb kab khawb ces ib kab lawv kuj khawb nag hmo lawm ces hnub no lawv kuj khawb kab uas lawv tab tom khawb ntawd yom. Ces peb nyuam qhuav tuaj txog ces nyuam qhuav pib khawb tau ib leeg ib nyuag qab nta hnab rau nram no xwb tseem tsis tau laib ntau na. Vim rau qhov hais tias tam sim kuv thaij no ces nws tseem yog ntxov ntxov na yom. Ces nws tseem yog ntxov ntxov ces peb nyuam qhuav tuaj txog xwb ces Hmoob tus tswv teb lawv tuaj ua ntej lawm ces lawv kuj khawb tau ob peb nta hnab ib yam li qhov nej pom no xwb. Ces hnub no ces peb tuaj khawb lawv daim teb no ces kuv thiaj li uas muab thaij thaij li no rau nej tau nrog kuv peb saib mus hais tias peb nyob teb chaws no peb ua zog, peb ho ua li cas, peb mus ua teb tej peb ho ua li cas no na yom. Cov uas nyob teb chaws Thaib los yog teb chaws Nplog ces lawv kuj ua qos ntoo lawm ces tej zaum lawv kuj pom thiab lawv kuj paub lawm yom. Tab sis feem ntau yog cov uas nyob txawv teb chaws ces lawv yuav tsis paub na yom. Kuv cov viv ncaus thiab kuv cov niam tais lawv nyob txawv teb chaws ces lawv kuj tsis paub hais tias peb ua teb peb ua li cas no na yom. Ces kuv thiaj li muab thaij thaij tso hauv no rau lawv thiab rau nej thiab nrog kuv peb saib mus ua ke na. Cov qos ntoo no ces yog nyuam qhuav khawb xwb yom, nws kuj tsis tshua ntug thiab os, vim yog hais tias av tawv tawv kawg nkaus ces nws kuj ntug tej yam me me aiv li qhov nej pom kuv thaij no xwb yom. Vim rau qhov hais tias ntshe cov av no tsuag dhau lawm na, ces thiab muaj tsis muaj pob zeb thiab ces kuj ua rau cov qos ntoo nws kuj tsis tshua ntug yom. Nws kuj tsis tshua ntug, nws kuj khawb tau tej yam me me aiv ib yam li qhov kuv pom ntawd xwb. Tab sis nws kuj yog ib qho uas khawb nyuaj kawg nkaus thiab na. Cov av no nws tawv tawv lawm na yom, cov av no nws tawv tawv lawm ces yuav tau siv siv zog khawb thiab. Koj yuav khawb ib tog zuj zus tuaj koj thiaj li pom cov qos thiab na yom. Yog hais tias koj yuav khawb kiag ntawm nws lub hauv paus xwb ces cov qos nws kuj ncau mus ntev ntev thiab ncau mus ntau ntau rau tom tej pem tej lawm ces koj yuav tsum maj mam dawj ib qho zuj zus li qhov nej pom lawv tab tom khawb khawb ntawm no yom. Ces koj mam li dawj ib qho zuj zus li no ces nws kuj yog ib qho ua nyuaj nyuaj thiab av tawv tawv ces kuj ua sab sab kawg thiab na, tshav kub kub thiab ces kuj yog sab kawg nkaus li thiab os. Cov qos ntoo ntawm no peb khawb li no ces khawb coj pais muag xwb os yom, tsis yog khawb coj mus noj los yog khawb coj mus pub npua. Peb khawb li no ces khawb coj pais muag xwb, peb khawb kom tau ces peb muab ntim hauv lub hnab ces peb mam thauj ib hnab ib hnab li ntawd coj pais muag xwb os. Ces yog khawb coj pais muag xwb na yom. Cov qos ntoo no nim no lawv yeej cog muag lawm xwb, peb muaj ob lub vib thim muag cov qos ntoo no thiab os yom. Lub ib lub vib thim ces kuj yog yus yog cov neeg muaj ntsis tub nkeeg lawm no ces cia li khawb kiag ib yam li qhov nej pom peb khawb khawb no xwb yom. Ces muab ntim rau hauv cov hnab dawb zoo ib yam li ob peb hnab nyob nram no ces cia li thauj pais muag lawm xwb na, cia li thauj pais muag xwb ces pais txog ces lawv yuav nyoos nyoos li no no ces lawv kuj muab tus nqi ib nyuag qis zog yom, vim rau qhov hais tias cov qos ntoo nws tseem hnyav hnyav ces lawv kuj muab tus nqi ib nyuag qis zog. Ho yog hais tias yus nquag no ces koj muab cov qos ntoo no thauj pais txog tsev ces muab coj pais ntxuav kom nws dawb dawb na yom, ces koj muab txhoov, txhoov ib yam nkaus li cov laus thaum ub txhoov tshuaj na yom, ces muab txhoov tej nplais tej nplais nyiam nyiam ib yam li ntawd ces nqa ntaub coj pais pua puag tom tej tshav npas los yog tej ntug kev tsheb uas dav dav na yom, ces muab coj pais ziab, ziab ob peb hnub na, kom nws qhuav qhuav nws nkig nkig nws tawv tawv lawm ces koj mam li muab thauj pais muag yom. Thaum no cov qos ntoo nws yuav sib zog lawm tab sis nws tus nqi ho siab zog thiab no na. Yog li ntawd ces nyob ntawm seb yus nquag los yus nkees, yog hais tias yus nquag no ces yus muab coj pais txhoov ziab, ho yog hais tias yus nkees no ces yus cia li muag ib yam li qhov peb khawb khawb tau no coj pais muag xwb na yom. Ces feem ntau ces lawv kuj cia li thauj li no pais muag xwb thiab lawv tsis tshua ziab os, vim rau qhov tias ziab los nws muaj ntsis uas ziab nyuaj nyuaj thiab na yom. Ces hnub no ces kuj tuaj ob peb leeg thiab na, peb tuaj ob peb leeg thiab ces peb yuav tuaj khawb lawv daim teb qos ntoo no yom. Tshuav kab sab tom no tseem tsis tau khawb os, tshuav kab uas tom lawv cov nraub qaum tom no ces nws tseem tsis tau khawb, nws tseem tsis tau ntov thiab na, nws tseem yog tsob qos ntoo tseem sawv ntseg ntseg. Ces tej zaum uas hnub no peb tsuas yog khawb kab uas peb tab tom khawb khawb no xwb yom. Khawb kab no kom nto lawm pem kev tsheb xwb ces tej zaum uas yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces yog hais tias yuav khawb dua ib kab tshiab no ces ntshe yuav tag kis mam li khawb na yom. Ces ob peb hnub no ntawm peb no kuj yog hais tias muaj muaj zog ua kawg nkaus ces peb kuj niaj hnub tuaj ua zog ib yam li qhov nej pom no thiab. Yog hais tias nej leej twg nyob ze ntawm no es xav ua zog no los kuj tuaj ua, tseem muaj zog ua kawg thiab na. Cov av uas lawv khawb no nws kuj yog ib co uas tawv kawg nkaus thiab os. Av tawv tawv thiab ces kuj yog ib qho uas khawb mob tes kawg nkaus thiab. Khawb tas ces hnub no ces tes yeej sawv hlwv tag li thiab yom, tes yeej sawv hlwv tag li thiab. Ces kuj yog ib qho uas khawb tas mob mob tes kawg nkaus thiab. Kuj muaj ib co me nyuam yaus lawv tuaj nyob ua si zoo yam li qhov nej pom no thiab yom. Vim rau qhov hais tias Hmoob lub neej ces tuaj mus ua teb lawm ces yeej yuav tsum coj me nyuam tuaj thiab. Yus yuav tseg me nyuam nyob pem tsev xwb los txhob txhob pob ces yus tsis tso siab thiab na yom. Ces muab cov me nyuam coj tuaj nyob li no txhawm rau qhov kom nws txhob pob los cov niam cov txiv ho pom ces ho nthe thiab no na yom. Ces kuv lam muab thaij thaij li no rau nej saib xwb os. Kuv yuav nqa xov tooj los mus cia lawm ces kuv yuav los mus nrog lawv khawb cov qos ntoo nram no lawm na yom. Ces kuv lam los thaij me no rau nej tau nrog kuv peb saib mus ua ke hais tias hnub no kuv tuaj ua zog lawm thiab no xwb na. Ces kuv ntsib nej li no xwb os, sawv daws nyob zoo os.